енді міне Мексика қосылды. Бұл кино маған да сынақ болды. What? No. Грацес, грацес. Мучо грацес. Қазір сен ғашықсың ба? Қазір. Үйленесің? Қазір. Дәл қазір. Өте ғашық. Үйлен ойын бар ма? Мексикаға қош келдің. Рахмет. Мен досым ерлі танысып қой. Ассалаумағалейкум. Қазір таңда комедиялық рөлден бас тартамын. Қажет аға, кетпеңізші. Астарлақатың студиясы мінекей жұлдыздарға толы. 1, 2, 3, 4. Атыңында не береген көңілінің күйгізеген бар ма екен сені сүйген Хамзада. Астарлы ақиқат. Бейсен бүгіні КТК-да.